Bizler Qırımda ruslarnıñ sayısına köre pek azmız. Demek, ruslar olarnı ketirip yerleştire, yerleştire, bizler 10 bala doğsaq bile, olarnıñ sayısına yetmeycemiz. Çünki olar ketip köçürip, köçürip yerleştirecekler. Türkiyede çoq vatandaşlarımız yaşay. Olar Qırımğa köçmege, demek, vaziyet deñişse, köçmege azırlarmı, yoqmı? Ya da olar endi Qırımnen iç te alâqaları yoq da, Türkiyege alışıp, endi anda qalıp yerleşip, demek, olarnıñ vatanı anda da şimdi. Yani doğrusunu aytsam, doğrusunu aytacaq olsam, bizim beklegenimiz gibi Türkiye'den Kırım'a köçüvler olmaz. Ama gelmek isteyen çok insanlar var. Bu yine bizim yapacağımız propaganda, yine milli hareketi yahşı insanlara anlatıp, özellikle yaş nesilge güzel anlatıp, onları Kırım'a celp etmek olabilir. İnşallah önce Kırım'ı kurtararak, Kırım kurtulsun. Ondan sonra herhalde böyle bir şey de yapılabilir. Şu Kırım'ın işgalinin bir en bir çok yaramay bir şey ki ama bu diasporadaki bizim insanlara bir faydası, en azından Kırım'ın ne olduğunu belki de bilmeyen insanlara şey öğretmiş olduk. En azından kendi Kırım Tatarlarımızga. Bu da yaramay bir şeyin en yaxşı tarafı dep düşünüyorum.